kelle oleksid minu ja Robini asemel koju saatnud? Mis sa arvad, mis see summa oleks, millega oleks võimalik siin üleval pidada? Kas sul on mees või poikad? Meeskuulsus, kes on DM-i kirjutanud? Tere, sprotid lahti siis! Tšau! Tere tulemast minu kanalile või tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna olen ma siin Annabeliga. Tere! Ja me hakkame tegema siis Say It or Eat It videot. Nii et põhimõtteliselt eesti keeles siis me küsime küsimuse ja kui ei taha vastata, siis peab midagi rõvedat sööma. Meil on siin sprotid näiteks. Tomatikastmes. Siis selline väga huvitav asi, mis Annabelle ei meeldi, leivasupp. Mul on lapsepõlve trauma. Mul ei ole seda sama kogemus, nii et minu jaoks oleks väga fine, et ma arvan, et Annabel siis ei hakka mulle seda üldse nagu andmagi. Et mõtetu, siis meil on tabasco kaste ja beebitoit, mingi veise lihapüree, mis, no ma ei tea, ei tundu. Seda tutvust on hästi tõesti. Ja küüslaup pidugi. Küüslaup samas maitseb hästi, aga kurat kui terve küünega taga sööma, siis on päris. See on nii jõudne, ausalt. Noh, mulle üleüldse nagu küüslaup pigem ei meeldi või hästi väikses koguses. Ja siis paleti puhastamiseks. Viin! See kindlasti puhastaks selle paletega. Kuigi viin on meil siis mõeldud ikkagi ka karistusena. Ja vesi ja Red Bull on siis need abimehed, mis meil siin on. Ja ma arvan, ma lasin siis jälgijatel küsida küsimusi. Ja meil on ka üksteisele mõeldud mõned küsimused, et ma arvan, need me jätame lõpupoole. Ja siin on sellised küsimusi, mis on meile mõlemale. Ja siis on eraldi küsimused sulle, eraldi küsimused mulle. Et ma arvan, et alustame nendest, mis on mõlemale. Ja siis nagu valimegi välja mingi asja, mis meil mõlemale ei meeldi, mida siis peab sööma. Kas kõigepealt vaatame küsimuse ja siis või kõigepealt valima asja? Ma arvan, valime asja ära. Tavai. Ja siis vaatame küsimuse. Kas alustame kohe kõige hullemust või? Sprotidest või? Ma olen see beebi püree! Kelle jaoks mis? No, kui sa ei taha seda hilisemaks jätta mulle mõne... Kuigi mulle on see teise asja ka, mis mulle ei maitse, mida sa saad kasutada hiljem, kui sa väga tahad minust mingit vastust välja saada. Või siis teeme niimoodi, et kohe alustuseks on viin, et siis pärast tuleks kõik vastused välja. Ei, nii! Selline kui selline. Ma panin lihtsalt selle viina siia, et kui me ei jagu asju, et ala siis me läheme selle juurde. Tavai. Aga võtame sa beebitoidu siis või? Võtame siis beebitoidu. Nii. Meil on siin hippi beebitoidukere. Ei taha üldse halba reklaamide ajal lihtsalt, noh, tundus halb. Ja siis see lusika täie peab siis seda... See on soe ka arvatselt, jah? Jah, ma ei ole seda küll. Nii, ma olen siia välja kirjutanud, sest et telefon filmib pärast jagu. Kelle oleksid villast kohe välja visanud? Sa mõtled nüüd nagu esimesel päeval või? Ja esimesele välja saada? Seal oli nagu üks küsimus selline ka, et jah, et ma olen kohe esimesel päeval, aga ma arvan, et me kumbki poleks kohe esimesel päeval kedagi välja saada. Ehk siis võtame seda niimoodi, et lihtsalt nagu... Kellega esimesena tekis ikka vastikus või? Jah. Viis. Väga hea, et sa kohe vastad, peepilt ei tule. No jah, ilmselt ka minul oli esimene Viis. Kellega nagu ei olnud sellist mingit klappi, aga ma ei tea. Ja selles osas muidugi poleks nii palju sisu, mida vaadata kui... Selles osas täiesti õigus, et Liisil on täiesti oma koht villas kindlasti. Lihtsalt nagu isiksusena me kumbki ilmselt nagu nii hästi temaga ei matchinud siis. Jah, just. Jah. Okei, aga siis ma arvan nii kaua jätame selle sama toidu, kuni... Kumbki meist peab seda siis sööma. Vaatame ära, see läbi igaks juhus! Võtame sprotid ikkagi nüüd. Võtame sprotid. No, okei. Ma ei tea, nagu mulle endale tundub, et sprotid oleks võibolla veits pehmem alguseks. Ma ei tea, millest sa räägid, see on nagu... Ma võime teha sulle sprotid ja mulle selle beebit. Tava ei tea, nii. Väga lihtne küsimus. Andrei või Robin? Andrei! Ma vastan ka Andrei. Kuna Robin saab nii pahaseks? Sorry, Robin! Ära pikk
ikka viha pea. See on nüüd kindlasti mingi sinu jälgija, kes mul sinna küsima tuli. Kas oled vaginaalselt orgasmi saanud? Jah, mina olen tõesti saanud. Ma ütlen ausalt, sinna on pikk töö ja seda juhtu alati. Aga sinna on võimalik jõuda. Jah, olen saanud küll. Mulle meeldib, et annab ei, nagu üldse ei kahtle ka, et kas vastata nendele küsimustele lihtsalt hakkab vastama. Et nagu siin ei ole nagu seda, et oota, kas ma söön või vastan. Väga hea. Ka mina olen vaginaalselt orgasmi saanud ja õnneks üldse ma olen, siis kuulun nende naiste hulka, kelle jaoks ei ole väga raske, mis on väga tore, sest et ma tean, et see ei ole üldse nii lihtne paljude jaoks. Mm-hmm. Et selles suhtes I'm lucky. Jah, sa oled õnnistatud. Jah, ma olen tõesti. Meeskuulsus, kes on DM-i kirjutanud? Vasta esimese, kui sa tahad vastata. Kui söö. Okay. See on nüüd nagu üks koht, kus ma mõtlen, et kas ma peaksin sööma samas, no, kas see teeb midagi väga halba, kui ma ütlen või? Ma ei usu, et teeb. Ma siis ütlen. Ütle. Minule on kirjutanud Arimati. Põhimõtteliselt kohe, kui tuli välja see, et kes on villa osalised, vist oli siis kohe, siis ta kirjutas mulle. Ta aastate jooksul on ikka mingid mu pilte laikinud ja siis ta otsustas, et nüüd on see hetk, kus siis mulle kirjutada. See oleks liiga lihtne, kui ma ütleks, et Robin Valtingu. Ma ei luba, seda vastus ma ei luba läbi. Ja üldse mitte selles suhtes, nagu lihtsalt... Lihtsalt kirjutanud. Lihtsalt kirjutanud, jah. Siis on ka vaatame. Ja tulekis prõik. Oota. Nagu üks tüüp, kelle nime ma ei mäleta, aga kes on mingi kuulus maadleja, ta kirjutas mulle, oota, ma vaatan, kas ma leian üles. See tüüp saatis ka mulle pildi ja siis ma mõtlesin, aga mitte siukse pildi. No veel näitas mulle lihtsalt just kellegi saadetud pildise pilti. Mm-hmm. See ei ole õnneks, kuulus inimene. Õnneks selliseid DM-e mulle ei tule. Juhu! Aga võtke seda märgina. Oh my god! Ma ei taha! Oh, see on nii awkward ju! Ma mõtlen nii alati sellele, et kuidas ta on nagu, ta on seal kodus ja siis ta on mingi... Teeb seda pilti, Reaalselt, see on virve. Mehed, me ei taha teie peenist näha, see ei tee meie jaoks mitte midagi. Noh, teate kes või? Ma ei tea, kui koorus ta on, aga... Poismest õhtu Ken Kaur. No, ma ei pea sprette sööma. Okei. Mis ta siis kirjutas, kui tõib küsida? Sa ei tea, sellel ei pea vastama. Ta saatis mulle mingid pildid mingist välismaast, Hispaaniast. Noh, kui ma küsin, mis koht see on, et Hispaania. Siis ta tahtis osta mulle sinna reisipilete ja ma ütlesin, et osta vahe mitu. Et ma oleks saanud sõbrannaga kaasa võtta. Aga see ei ainult tutuks millegi pärast. Nii, et, ei saanudki pileteid. Ei saanudki pileteid, läsi ülevalist. Mõtled. Täiesti mõtled. Hästi palju tuli kolmeka küsimusi meile. Väga huvitab inimesi, kas me oleme huvitatud kolmekest, kas me oleme osalenud, millisel viisil meile meeldiks osaleda. Nii et põhimõtteliselt siis ongi, et kas oled kolmekas osalenud ja või kas tahaksid ja siis, et kuidas, et tahed, kas kaks naist, kaks meest, kuidas see võiks olla. Kas ma pean nagu sellele kõigele vastama või? Kui sa vastad, siis sa pead kõigele vastama. Okay. Mina võin alustada, ma ei ole kolmekas osalenud. Ma ei välista seda, aga see ei ole kindlasti mul nagu mingi bucket listis, et ma tahaks selle ära teha. Ja kui ma osaleksin siis selles, siis ma ei tea, ausalt öeldes, no kui sa oleks mingi teise naise ja mehega, siis see naine peaks kindlasti olema võõras ja on ka võimalus, et võiks kaks meest olla, ma arvan. Nii, mis nüüd sinuga saab? Tere sprotid lähti siis. Ja me ei saagi sinu teada. Ei saagi teada, jah. Kas nad haisevad kõvasti või? Ma arvan küll, ma ei tea. Me ei ole kunagi sprotte ostnud.
reaalselt ma jälestan põhimõtteliselt kõik asju, mis on tomatikastmes. Eriti veel kui tema sportilt. See on ühe sportilt, see on. Jah. Mul nüüd see jõud nagu ma arvasin. Igav! Aga jah, sa ütlesid, et see on pehmem variant kui baby toit sinu jaoks. Kas olete naisega seksinud? Mina ei ole. Nii, ma segan korra siia vahele ja väga vabandan, aga millegi pärast on järgnevad 5 minutit mu kaamera vahepeal otsustanud mitte fokuseerida, nii et me peame kahjuks sellega toime tulema. Mina olen. Kas on olnud ebameeldivaid kogemusi villas osalemise tõttu? Räägi lähemalt. Ma ütleks, et otseselt midagi ebameeldivad selle tõttu oleks, et ma seal käisin, aga kuigi nagu need peenisepildid mu DM-ides nagu üldiselt võib-olla on sellepärast, et ma nüüd ole rohkem tuntud. Ma ei tea, see on ebameeldiv, see on ikka väga ebameeldiv. Aga muidu ei, ma küll ei ütleks, et oleks nagu muud ebameeldivad olukorda. Ma ka nagu ei oska midagi, otseselt ei ole midagi olnud, ainult asi on see, et kindlasti on suurenenud negatiivsete kommentaaride hulk, aga need ongi pigem, mulle tundub mingid sellised inimesed, kes ongi, et ennem ei teadnud minust midagi. Nad on üleüldiselt, ma ei tea, realitite vastased või kuidagi panevad kõik need inimesed ühte patta, kes üldse mingisuguse realitis on kunagi käinud ja siis loobivad mingid oma negatiivsust nagu. Need tulevad nagu sinu enda. Minu enda kannalites, jah. Ja kus juures uskumatul kombel nagu minu enda asjade alla nii väga ei tule, aga tuleb just artiklite alla siis, mis on minust tehtud. See on hästi hoidav. No võt, neid ma ei loe. Aga seda on kindlasti, jah. Ma ütlen ka muidugi iga intervju midagi sellist, et ma annan normaalse pealkirjaga välja juhedan. Jah, oled sõikene controversial. Ja siis viimane meile mõlemale. Kõige ebameeldiv on koht, kus sa oled seksinud. See on minu küsimus sulle, mida? No, aga nüüd pead isegi kas vastama või sõima. No jah, okei nüüd. Kui sa nüüd ei taha vastata, siis pead küsauku sööma. Sa sööd või vastad? Ma vastan. Vasta, siis ma mõtlen praegu. Ma ei söögi üldse, aga okei. Siin on kindlasti veel tulemus. Kõige ebameeldiv koht? No, ma ütleks, et nagu looduses. Kõige mugavam on ikkagi kodus voodis ja looduses võib-olla mitte nii väga mingid putukad ja... No ma ütleks, et auto on suht ebamugav koht, kus võiks seda. Aga jah. Ja kui mul juba nagu niisama käia väga ei meeldi nendes vaatetornides, mis on nagu vaata tead küll, nad on veiks kõige kahtlas, et nad logisevad ja kõik see. See on ka suht ebamugav seksida. Siin on need küsimused, mis jälgijad minult küsisid, kas sa tahad sealt midagi küsida või siis võid ka oma küsimusi küsida. Kohe küsin enda küsimuse siis alustuseks. Kas sa oled teinud kunagi või öelnud kunagi meelega midagi, et teisele inimesele haiget teha ja kui oled, siis mis see oli? Ma arvan, elu jooksul kindlasti olen, ainult et ma ei suuda midagi konkreetselt meenutada. No, nüüd ma pean siis sööma, söön siis seda beebitoitu. Söön siis seda beebitoitu. Kõrvalt jah, isegi kui ei tuleks niimoodi midagi meelda, ma arvan, ma ütleks ka võibolla, aga... Võt ei tea. See läheb väga arvaja välja. Ma üksin seda rõhna. Ei sobib ka. Jah, ei sobib. See aisab nagu mingi koera konserv. Oota, oh my god, okei. Võta juba vesi välja midagi. Mul see vihkan püree konsistentsi, nagu mulle ei meeldi mingi ebamäärane asja mu suus. Mulle meeldi närida. Okei. Tugevad maitsed, beebide asjadel on juba, ei ole üldse.
esiteks see hais on väga õudne ja teiseks ongi see konsistents lihtsalt nagu sinule lepib ka järgmise kokku. No mis sa tahad mulle anda järgmisele? No baby täita. Või siis tabasko. Või siis see keegi on tabasko. Okei. Okay. Mitu korda olite Frankiga villas vahekorras? No ka siis ka see on, kui ma ei oska lihtsalt sellele vastata, aga kui no. Ma ei saa arvan, et umbkaudne vastus rahuldab ka inimesi. Okei. Okay. Kui ma nüüd mõtlen, siis... Ma arvan, et 10 kindlasti. Võt siis teine. Kas sul on mees või boyfriend? Jaa, mul on boyfriend. Aga see on palju lihtsam, kui ma arvan. Ma enam ei pea midagi puiklema, et selles mõttes, millest ma olen läinud ja siis see on juba edas selles suhtes see saladus ei ole. Mul on selline küsimus, et kelle oleksid minu ja Robini asemel koju saatnud? Sa nagu... Ah, tegelikult siin ei ole väga midagi keerulist. Maarja ja Antonia. Kas tahad midagi põhjenduseks öelda või jääme selle juurde? Ma arvan, et jääme selle juurde, sest tegelikult nagu isegi selles samas osas, kui sa läksite koju, on väga hästi aru saada, miks see on nagu minu vastus. Jah. Kui Robin ei ole sinu maitse, mis on siis su maitse? Selles suhtes tegelikult ma ütleks, et Robin välimuse poolest nagu on minu maitse. Mul meeldivad tumedapäised putid ja väga kena kutt on Robin. Et ma nagu ei ütleks üldse, et ta ei olnud välimuse poolest minu maitse ja ta on ka inimesena väga tore. Lihtsalt nagu ma olen ka, ma ise enda arust olen nii palju seda lihtsalt rääkinud kuskil mingi intervjuudes, ma ei tea, kroonikas, kus iganes. Aga nagu ma olen öelnud, et siis lihtsalt nagu ei tekinud nagu seda mingit sädat või seda nagu mingi see X-faktor oli nagu puudu. Et siin ei olegi nagu, et mingi ta ei oleks minu maitse olnud või et midagi oleks valesti olnud. Et siukest asja ei olnud, aga lihtsalt nagu sellist omavahelist nagu päris seda romantilist klikki ei olnud. Aga kui siin nagu vastata sellele, et mis mu maitse on, no siis ongi, no ma ütleks, et jah, pigem tumedapäised noormehed ja võiks olla füüsiliselt heas vormis. Ja no päevitus lisab alati minu arust nii palju juurde. No mehed kaevad mingi päevitus peal, siis on nii, aga no selles suhtes, ma olen ise mingi fake tanni suur armastaja, nii et mulle, et nagu ma ise meeldin ka, mul on mingi jume peal. No sõrge. Jah. Suut igavet me ei söö. Meil ei ole piisavalt juusid küsimused või me oleme lihtsalt liiga avatud. Me oleme liiga avatud, mis ma arvan ka. Me räägime lihtsalt kõigest. Kas sa oled kunagi mehele öelnud, et ta pole voodis hea ja mida ta siis valesti tegi? Ma ei ole mitte kunagi öelnud mehele, et ta ei ole voodis hea. Okay. Ma arvan, et pigem nagu sa saad suunata lihtsalt meest niimoodi, et ta teeks nii nagu, et sul ka hea oleks, aga et sa ei pea teda ütlema, et sa pole hea, sellepärast et see võib väga sügava jälje, ma arvan, jätta ja nii halb inimene nagu, aga ei ole. Jah, ma just mõtlesin nagu, et kuna sa oled meil alustav seks-ekspert, et siis ma jah küsin, et jah, et kuidas sa nagu oled lähenenud ja sellisele asjale. Et siis pigem nagu mitte nagu niimoodi otsa ei ole nüüd, et kuule, mingi väga halb on. Ei, niimoodi ma ei ole lähenud ja tegelikult mul on endal kus juures, kuigi ma olen väga avatud ju kõikidel sellistel teemadel, siis tegelikult mul on tekinud raskusi küll sellega, et kuidas siis kaaslasele öelda, et niimoodi, et ta ei saaks haiget öelda seda, et näiteks, et ma tahan kuidagi teistmoodi või et teistmoodi oleks parem kui mis iganes. Et see muidugi kaaslane võis ka olla ju enesekindel ja tahtagi sulle pakkuda ka noodinguid, sellepärast, et mul on olnud küll sellise kogemusi, kus ma midagi siis ütlen, et äkki prooviks nii või teeks nii, ja siis on sulle ei meeldi või? Tegi midagi alvasti või? Et see on nõmene sellisega,
see saada kohe voodist välja. Jah. Ei, see on hell teema, jah. Ma arvan, et teemegi nüüd viimased. Teeme viimased, jah. Ma pean mõtlema ka. Ja no jätame selle tabasko siis. Jätame selle tabasko. Kas mees peab teenima nii palju, et ta jõuaks naist üleval pidada? Ja mis sa arvad, mis see summa oleks, millega oleks võimalik sind üleval pidada? Nagu esimesele poolele küsimusest ma võiks vastata, aga kuna ma teisele poolele ei taha vastata, siis kura. Ma sain hakkama! Ma sain hakkama! Vabandust! Ei no jah, selles võtse, et vähemalt ikka midagi siis sööma. Jah, ta prühis lusiku peale ka. Ja aga väike miks? No ma arvan, et see on hakkama. Ma ei tea, et siit väga näha ei ole vist. Pissad! Ai, see kõna! Kõik on väga on fire. Appi! Ma ei ole kunagi nii sama tabaskot söönud. Ma võtan ühe tilga. Ma tahan proovida. Assa raisk. Jah, ma võtsin ühe tilga ja nagu see on tõesti. Nagu mul on terve keel on nagu kaetud selle põleva tundega ja siis siit kurgust ka. Jah. Kuidas ma nüüd sinud saan ka siukse, millele sa ei taha vastata? Mis ma siis pean sõlema? Sina... No beebi tõitu. Okei. Võib-olla see nagu ei tule kõige sujuvamalt välja see küsimus, aga ma loodan, et me saame kõik aru, et ütleme, et on mingi brand, mis võib-olla ei lähe nagu kõige paremini sinu kas moraalidega kokku või see on tegelikult tõesti lihtsalt mingi asi, mida sa ei kasutaks, aga nad pakuvad väga nagu tõesti väga head raha, siis nüüd see küsimus ongi see, et mis oleks see summa, mille eest oleks nõus tegema ja mingi näide võib-olla ka sellest brändist või tootest, mis oleks selline, mis nagu tegelikult ei lähe, aga et sa oleksid selle summa eest nõus tegema. Ma arvan, et ma pean nüüd seda püüreid sööma, sest ma isegi nagu ma ei oska sellele niimoodi vastata, sest reaalselt kui oleks mingi eetiliselt näiteks on ja see ei lähe nagu minu moraalidega kokku, et siis ma ei oska öelda, kus seal üldse oleks enne mingid summad. No aga reaalselt kui nad pakuvad 150 000. Nagu et sa reaalselt saad 150 000 kätte. Ma ei oska sulle ütlik brändi nii kui nii välja tuua. No igatahes, läheb peedi täit, jah. Ei eelistaks täiega midagi muud. Ei, no jah, me kõik eelistaksime midagi muud, jah. See ei ole see mõni meel hakkumine. Palju me seda võtku ka? No. Jah, nii sobib hästi. Haiseb nii ala. Ei, et sa oled reaalselt nagu koera kõik. Oi, see on tõesti nagu nii näesti lihtsalt. Mina, aus, kui ma paiks kunagi lapse saama, ma ei anna ta. Sütest ma ei anna küll. Jah. Peatselt, seal on kõik. Kes oleks avalda, et beebi kõitab nüüd see nagu? Oh my god! Üks kõige rõvele või asju, mida ma elus söönud olen! Tõesti. No nii, ikka midagi sai vähemalt siin söödud ka. Aga enamasti ikkagi vastatud, mis ma loodan teile meeldib. Me peame vist mingi natuke teistsuguseid challenge'id tegema, sest me oleme liiga avatud. Jah, siis ei ole see päris meil. Ja kui teil on veel mingid videoideesid, kas või mida me Anna Peliga võiks teha või keda Villa osalistest tahaksite veel näha minu kanalil ja mida tegemas, kas või mingid challenge'id, siis jätka alla kommentaaridesse. Ja
Te võite jätta ka alla kommentaaridesse, et mis teie jaoks oleks olnud siit meie valikust kõige rõvedam asi, mida süüa. Ja suur aitäh, et sa vaatasid ja näeme juba järgmises videos. Tšau! Tšau!